Okay, welcome everybody, מ'האלט צו שין למד זיין, סעיף בית. מחלוקת דא צו מ'האט געענדיגט די לעצטע צוויי סעיף קטן'ס אדער נישט. מ'קען עס איבערחזר'ן שנעל. מיין מ'האט עס געענדיגט אבער מ'האט טאקע געזאגט שנעל. So, קודם כל דארף מען היינט שוין בעטן welcome אלע אויסהערערס אויף קול הלשון בעזרת השם יתברך, we hope to put it on today, first time בעזרת השם. שטייט אזוי, שין למד זיין סעיף בית. עס שטייט מיר געהאלטן דא ביי page 366, ביי אסור לכבד הבגדים על ידי מכבדות ועשיות מקסמים שלא ישתברו כסמיהם. אז דא רעדט מען אזוי, דא רעדט מען אז די מענטש האט וויל אויס clean ען זיין בגדים, וויל ער נוצן אזעלכע אזא brush וואס האט שטעקענעס, אזעלכע קליינע שטעקענעס אויף דעם, שפענדלעך, און ווען דו גייסט קראצן וועט זיך צוברעכן. זאגט ער דאס קענסטו נישט טון, קליידער, און די משנה ברורה גייט מסביר זיין הוא הדין ווען דו ווילסט clean ען דיין טיש, די floor, anything וואס דו גייסט clean ען מיט דעם וועט זיין די איסור. לאמיר זען משנה ברורה, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י ג, לכבד הבגדים, היינו אפילו שבאופן שמצד הכיבוד עצמם אין בהם איסור, אפילו דורך clean ען אליין מעגסטו, א פאל ווי דו מעגסט clean ען, אזוי מ'האט שוין געהאט געלערנט אין שיעור בית, ווען מ'מעג, כגון בגד ישן א אלטע בגד שאין מקפיד עליו וכדומה, ביסט נישט מקפיד אויף דעם זאל זיין clean אדער נישט, כמבואר לעיל בסימן שין בית סעיף א' בהגה, לפי זה, הוא הדין שאסור בהם לכבד את השולחן, טארסט נישט clean ען די טיש, אף על פי שהכיבוד שהשולחן מותר מצד עצמו, א נייע פראבלעם, כ'האב מורא עס צוברעכן די קסמים. די שטיקלעך פון די די שפענדלעך פון די פון די brush, שלא ישתברו כסמיהן, לפי זה הוא הדין שאסור לכבד הבית, נישט clean ען די הויז אויך, אפילו מרצף למאן דשרי, ממכבדות עשיות ממען פעילן, אפילו דער וואס לאט clean ען די רצפה פון די הויז, אפילו ס'איז במרצף, אפילו ס'איז דא האלץ אדער tiles אדער vinyl whatever דו לייגסט, אפילו אזוי איז אסור ממען פעילן, ווי ווייסט שאינן נכפפין, וואס בייגט זיך נישט, עס איז הארט, ממילא ווען די second דאס וואשן, second דאס clean ען מיט דעם, עס זיך עס צעברעכן, די ווייזן נישט בנים שבת בהם, וטעם בכל זה האט ער נישט מזין וואס די איסור, וואס גייט געשען אויב ס'צעברעכט זיך, והוה כמו סותר כלי ואף שמקלקל פטור, מכל מקום אסור לכתחילה, אפילו מקלקל איז פטור, אבער ס'איז אסור לכתחילה עס צו טון. Okay, איז וואס האט מען געהאט געלערנט דא לגבי clean ען א clean ען רייניגן די floor אדער רייניגן די די שלעפן א באנק האט מען געהאט געלערנט אויכעט די אלע זאכן איז דא א פראבלעם אויב דו האסט אויב דו טוסט עס אויף א ערדענע floor פארוואס ווייל דו האסט מורא אז דו גייסט דא עובר זיין אויף אדער דו גייסט מאכן שלעפן גייסטו מאכן א לאך אין דער ערד אדער ווען דו האסט clean ען מיט א בעזעם האב איך מורא דאס clean ען און ס'וועט נישט זיין גראד, עסטו גיין מאכן גראד די floor. דאס איז געווען די גזירה. אויף דעם איז געשטאנען אז אפילו ס'איז נארמאל מרצף איז א פראבלעם. אויף דעם האט מען געהאט געזען משנה ברורה א גרויסע קולא אז אויב די גאנצע שטאט איז מרצף דעמאלס איז דא א היתר. קען איך גיין בעזעם אין די floor. ווען דו רעדסט פון clean א בית מדרש let's say נאך א קידוש, א אנגעשטינקענע בית מדרש, let's call, איך ווייס נישט די right word to say, but אז מ'רעדט זיך אז ס'שמעקט נישט געשמאק נאך א קידוש אלע זאכן צוזאמגעווארפן, נאך א מזל אז מ'קען עס clean ען אזוי שיין און clean. Now וואס איז אויב א מענטש וויל עפעס מער ווי דעם, ער וויל אויך clean ען די floor, ס'איז זייער שמוציג, ער וויל אויך clean ען די floor אין א בית מדרש, אדער א מענטש ביי זיך אינדערהיים, ער וויל clean ען די floor, מעג עס mop ען אדער נישט? So אזוי אזוי, ווען מ'רעדט צו mop ן, דאס הייסט מ'נוצט א mop, איך ווייס נישט אויב יעדער איינער ווייסט, די מענטשן וואס זענען אין ארץ ישראל זיי ווייסן נאר פון ספאנדזשא, so ספאנדזשא בעצם איז always much easier, פארוואס? ווייל ספאנדזשא ארבעט מיט מיט א יא, דו קוועטשט גארנישט אויס, דו האסט א גומי און דו שלעפסט די וואסער מיט דעם, און מ'גייט בעצם רעדן פון דעם אויך אזא מין זאך, ענדליכע זאך, און אבער די שאלה דא, רוב מענטשן דא אין אמעריקע ווי זיי נוצן עס, נוצן זיי א sponge און זיי קוועטשן אויס, די שאלה פון סחיטה, די שאלה פון וואשן די שמאטע דארט, די שאלה צו מ'מעג דאס טון, דאס איז א עקסטערע שאלה. אבער דא וועט מען רעדן בעיקר פון clean ען אן קיין זייטיגע שאלות. איז לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', אין סכין את הקרקע, מען טאר נישט שמירן די floor, ולא מדיחין אותו אפילו הוא מרצף, טארסט נישט clean ען די floors, דאס הייסט אמאל פלעגט זיין פלעצער ווי מען פלעגט עס שמירן מיט oil אדער אזוי ווי די משנה ברורה גייט מסביר זיין בית המרחץ. אדער טארסט נישט clean ען די floor. אפילו ס'איז מרוצף, ס'איז אפילו פריער ווען ס'איז מרוצף האט ער געברענגט ס'איז דא אסאך מקילים, דא ברענגט שוין נישט די מחבר מקילים און ער אסר'ט. ס'איז מער חומרה'דיג clean ען די floor. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן ט ו, אין סוכין, מ'טאר נישט שמירן די ערד. פירוש, דרכם היה לסוך שמן על הקרקע, די דרך איז געווען צו שמירן על קרקע של בית המרחץ כיוצא בהם להתגלגל עליהם, מ'האט זיך אזוי געקוילערט אויף דעם, מ'האט נישט געמאכט גלגול שלג, ס'איז געווען אבער הייסע, maybe was good for the skin, אזוי האט מען עס געטון, מ'האט זיך געדרייט אויף די ערד, האט מען געדארפט האבן דארט שמן פאר דעם. ולא מדיחין אותו, מ'טאר נישט אפוואשן שהיו פוקקין סילון שהמים נכנסין דרך בה לבית המרחץ. ופותחין נקב שבצד אחר שילכו אותם המים. ומנקין את הקרקע מפני זוהמה. וואס פלעגט ער טון? ער פלעגט פון איין זייט אויפמאכן אזוי ווי א קראן און נאכדעם צושטאפן. און פון די אנדערע זייט, like דו מאכסט אויף א קראן ווי ס'רינט ארויס וואסער, איין פלאץ רינט ארויס וואסער, און די אנדערע פלאץ, ס'הייסט ס'רינט ארויס וואסער let's say צו די פלאץ, ברענגסט וואסער צו די פלאץ, און די אנדערע זייט מאכסטו אויף און ס'רינט ארויס די וואסער אזוי ווי א sponge א hole, ס'רינט ארויס די וואסער פון דארט און די גאנצע פלאץ ווערט clean. וטעם בכל אלה, וואס איז די פראבלעם? משום דחיישינן להשוות גומות, כ'האב מורא דו גייסט משווה זיין, מאכן גראד די פלאץ, ואפילו מאן דשרי כיבוד הבית, אפילו דער וואס לאזט אויס clean ען די כיבוד בשבת, לאזט אויס clean ען שבת, דשאני הכא דכיוון שהוא רוצה לייפות את הקרקע, אפילו אויסבעזעמען מעג, לאז איך דיך, דא לאז איך דיך נישט, פארוואס? ווייל ער וויל שיין מאכן די ערד, לאז איך אויס להדיחה, חיישינן שמא יראה גומות, וישכח ויבא להשוותם במסחר, כ'האב מורא עס טרעפן לעכער, שפאלטענעס, און ס'וועט דיך שטערן. יעצט פארוואס טאקע? פארוואס טאקע האב איך מער מחמיר געווען דא ביי וואשן די floor מער ווי אויפבעזעמען די floor? וועט מען שוין זען. י ז, אפילו במרוצף דגזרינן, אטו אינו מרוצף. כ'האב א חשש, אטו אינו מרוצף, לאז דיך נישט. איי והא דהתיר בסעיף בית לענין כיבוד ולא גזרינן כן, דארט בין איך נישט חושש משום דכיבוד היות נחוץ דבר נחוץ מהדחה. כיבוד, כיבוד איז אויס clean ען אויפבעזעמען איז סאך מער וויכטיגער ווי אויס ווי וואשן די floor. ממילא וויבאלד וואשן איז נישט אזוי as וויכטיג האט מען דאס נישט מתיר געווען. דאס הייסט בעצם ביידע איז א שווערע זאך מתיר צו זיין. נאר כיבוד, אויף בעזעם האט מען נישט קיין ברירה, נישט די עולם וועט נישט קענען אויסהאלטן לעבן אין א חזיר שטאל, האט מען דאס געמוזט לאזן האט מען דאס געלאזט. ודע, די הדחת רצפת קרא שנהגן כהיום, יש בזה עודות לעשות בשבת, מלבד הדחה דהוא צריך לזה שריית אלונטית במים כידוע, ויש בזה משום כיבוס. אז דאס נוצן א שמאטע אזוי ווי אונז נוצן א mop, עסטו האבן א פראבלעם פון כיבוס, דאס איז א נייע פראבלעם פאר זיך. נא. הא? אה. so דא שטייט אז אונז האבן נאך א פראבלעם פון כיבוס. יעצט לאז אפ די פראבלעם פון כיבוס א second. וואס איז די פראבלעם פון וואשן? ס'איז דא געשטאנען אז וואשן, אז אפילו לכאורה, און ער קומט נישט דא מסביר זיין אז אינו מרוצף איז א היתר, לכאורה וואלט געדארפט זיין אזא פראבלעם, אז ס'וואלט געווען א פראבלעם פון וואשן די floor, אז כ'האב אייביג חושש עס מאכן שמא יבוא צו מאכן גראד, אבער ס'דא וואס די ס'דא אזוי, one at a time, ס'דא וואס זענען מסביר, וואס אויב א מענטש האט א שמוציגע פלאץ אין זיין, יא, ס'איז א שמוציגע spots, that's it, א מענטש ביי די קידוש, back to our קידוש, גיבט א גיס אויס, איינער גיסט אויס א cup orange soda אויף די floor, ס'איז disgusting, יעצט אין די געגנט האלטן ר' שלמה זלמן מיט רבי ציון אבא שאול אור לציון, זאגט ער אז מען קען אויסגיסן וואסער אויף דעם פלאץ, אפווישן stains, stains, און בעצם אפילו בעצם א מענטש אין די הויז, א מענטש האט געהאט א גרויסע stains דא מיט דארט, עס איז גרינגער און מען קען עס גיין אפווישן, אויף counter זיכער, און אפילו אויף floor קען מען, ער שרייבט אפשר, מען האט אסאך פלעצער האבן אנגענומען אור לציון שרייבט קלאר אזוי, און לכאורה אזוי שרייבט שמירת שבת כהלכתה מיינט ער אויך דאס צו זאגן אז מען מעג אויפ clean ען stains, צו גיין וואשן די גאנצע זאך איז א פראבלעם, אזוי ווי מען גייט זעהן, די משנה ברורה גייט עס זאגן אז זאלסטו וויסן, ס'דא וואס זענען מתיר דורך אין יום טוב, און בעצם ס'איז same איסור. הוא הדין, עס געשענט, די יצר הרע געשענט ביי אסאך מענטשן אויף יום טוב, דאס בעצם, it becomes very hard. ווייל די יום טוב, ס'איז א מענטש האט זיך, א מענטש האט קינדער מיט אייניקלעך, און פאר צוויי דריי טעג sometimes, און ס'ווערט נאך א לאנגע צייט פאנגט אן צו ווערן, יא יא, און ווען מ'רעדט, ווען די רעדסט איז בית הכסא איז אפגערעדט. so וואס דו ווילסט זאגן אז עס קעיר, עס זאגן א בית הכסא, די בית הכסא וועט הייסן אזוי ווי stains, ווייל ס'איז א קליינע פלאץ, דו נעמסט, זאגסט אים נעם א, זאגסט א שפריץ, clean אויף די פלאץ, און דאס איז בעצם נישט קיין פראבלעם, אפילו א מענטש וועט נוצן שמאטעס, אפילו א מענטש וועט נוצן א שמאטע מיט א spray, דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם, וויבאלד ווייל ער קליצט א קליינע פלאץ און אביסל א שפריץ, נישט דא קיין איסור אויף די שמאטע אליין. האסט נישט קיין פראבלעם פון כיבוס, פארקערט דו מאכסט עס נאר שמוציג און דו. אויב מען שפריצט אויפן floor, אויפן floor מעג מען שפריצן? יא, שפריצט אביסל אויף די floor, נעמסט א שמאטע וואס איז נישט זייער דין, דו ווישט עס אפ, ממילא גייסט נישט אויסקוועטשן, דו קוועטשסט נישט אויס, אביסל ווישט אפ, און אפילו אויב איינער טוט זיך א בית הכסא, יש על מי לסמוך, ס'דא זענען מחמיר, אבער נאך דערצו איינער וואס נוצט עס מיט א, איינער וואס טוט עס דורך א גוי, ס'דא מענטשן וואס האבן גויטעס וואס טוען דאס, זיכער סאך גרינגער. okay, now, וואס איז די היתר? ווייל אויב ס'ווערט, שוין דא וואס ווילן טענה'ן, וואס זיין ס'ווערט זייער שמוציג, ווי למשל אונזער בית מדרש, now I don't wanna פסק'ען, איך האב שוין געפרעגט כמה רבנים, יעדער דרייט מיט די נאז ארויף און אראפ, כ'האב יעצט גערופן א רב גראדע פאר דעם, ער זאגט איך גיי יעצט פארלערנען א שיעור, איך מוז האבן א גוטן תירוץ פאר דעם, וואס גייט מען טון א בית מדרש וואס איז אנגע'חזר'ט נאכן קידוש, איך וויל רופן די גוי 2 אזייגער, און קיינער איז נישט דא, וואס מעג איך מעג זיך מתעלם זיין, איך קוק נישט וואס ער טוט, ער ווייסט אליין, ער דארף קוק ווישן אויב יא מעג איך אדער מעג איך נישט, איך ווייס נישט, איך פאנג אן צו זאגן אלע מיני סברות וואס איך קען. משה און טוען עס, הא? יא, איך זאג אז משה און קענען, וואס איז זייער היתר? איך ווייס נישט וואס צו זאגן, שוין, איך האב געזאגט, איך האב געוואלט טענה'ן אזוי, so let's go to the what's איך האב געוואלט זאגן, איך האב געוואלט זאגן אזוי, דא שטייט, פארוואס האב איך דיך נישט מתיר געווען וואשן די floor, וויבאלד וואשן די floor איז נישט אזוי נחוץ, נישט אזוי וויכטיג, ס'איז נישט אזוי וויכטיג. די שאלה איז נאר ווען עפעס ווערט עכט אנגע'חזר'ט, יא, ווען דו פארשטייסט אז די קינד וועט מאכן אויף די floor, יא, ער מאכט אויף די floor, יעדער פארשטייט דאס איז זייער נחוץ יעצט. איז יעצט געווארן אויס די היתר צו איך דארף קוקן? ניין, אייביג. איז דאס איז נישט מיין דיוק, דאס, אזוי שטייט אין מגן אברהם, דאס דאס שטייט, די נפקא מינה אז ס'איז נישט געווען אזוי וויכטיג, דאס שטייט אין מגן אברהם. so ס'איז דא די אור לציון מיט ר' שלמה זלמן, דא אויפן זייט ברענגן זיי אראפ דא א אור לציון, אבער זיי ברענגן נישט אראפ די ר' שלמה זלמן. שלמה זלמן שרייבט אויך אזוי אין שמירת שבת כהלכתו לגבי אויכעט לגבי די סברה, אז אויב ס'ווערט זייער שמוציג, איז ווערט עס נחוץ. that means, מען קען נישט לאזן פאפן, יא, נישט ווען ס'איז דא אפאר stains און מענטשן, ס'דא מענטשן מיט finicky, און זאגט דו קענסט שוין נישט אויסהאלטן. מען רעדט דאך, יעדער פארשטייט, א בית מדרש האט זיך אויסגעגאסן iron soda אויף די floor, ס'איז געפערליך, יא. די שאלה איז צו מען קען אזוי זאגן, so די אור לציון האלט אזוי, און אזוי זאגט ר' שלמה זלמן, און מנחת יצחק איז גראדע מחמיר, אבער ס'איז דא מקילים, איז לכאורה איז דא א צד, דאס אליינס א צד מען זאל מיקל זיין, און איך האב אים געפרעגט אויך אויב אפשר איז דא א צד צו זאגן אזוי פאר די גוי, listen, איך דארף דו זאלסט מיך clean ען, ווייל דער איז מיין גוי וואס clean ט מיך יעדע מוצאי שבת, right? דו דארפסט clean ען יעדע מוצאי שבת, איך בעט דיך קום clean אויף די טישן, אז דו ווילסט עס מאכן גרינגער פאר דיר פאר מוצאי שבת, ווייל ס'איז שפעט ביינאכט, if you want, איך וועל נישט קוקן אויב דו וואשסט, איך הייס נישט וואשן, אין אנדערע ווערטער ער טוט עס אויף שבת אנשטאטס מוצאי שבת. ער זאגט מיר דו זאגסט עפעס א ווארט, איך ווייס נישט דארף עס איבערטראכטן, געב מיך צוויי דריי טעג איבערצוטראכטן. so איבער צוויי דריי טעג איז לכאורה אביסל צו לאנג פאר אונזער שיעור, but maybe we'll come back, maybe he'll come back with a תירוץ. but איך האב שוין געהערט, איך מיין געהערט, איך האב שוין געזען כמה בתי מדרש די עולם טוט אזוי, so איך האב מורא אז עפעס אזעלכע תירוצים מוז מען זאגן, אז אז זיי פארלאזן זיך אויף עפעס אזעלכע היתרים, but פארשטייט זיך ask your local rabbi פאר איינער פארלאזט זיך אויף דעם, דאס אז די יעדער איינער טוט איז נישט אייביג אזא גוטע תירוץ. זאגט די הייליגע מחבר ד' אסור לצדד חביות על הארץ, let's try to go fast, I think he is waiting over here, ניין? אסור לצדד חביות על הארץ, מ'טאר נישט, א מענטש האט א גרויסע heavy פאס, heavy, יעצט ער וויל עס רוקן אויף די ערד, כדי צו רוקן פון איין פלאץ צום צווייטן, איז כיוון שהיא כבידה יבא להשוות גומות, דודאי אבער פסיק רישא, ווייל ס'איז זייער שווער, איז ווען ער וועט עס רוקן, אדער automatically גייט גייט עס ווערן גראד די ערד, ווען ער רוקט זייער א heavy זאך ווערט עס גראד, אדער ווייל ס'וועט נישט שטיין גראד, עט ער עט ער עס מסדר זיין כדי די חבית זאל שטיין גראד. יא, דא שטייט דאס איז אסור לצדד, זאגט די הייליגע משנה ויסף קטן י ח, היינו שהיא מצדד עד שתעמוד בקרקע יפה על ידי הצידוד, חבית על הקרקע, דאס הייסט זיי מאכן זיכער ביז ס'שטייט גראד אויף די ערד, חבית על הארץ, היינו חבית מלאה, א אנגעפילטע, וכן לא יכריע החבית וישפך ממנו, בייג נישט איין די פאס, גיס און נעם ארויס פון דעם, אלא מגביה מן הארץ, הייב עס אויף פון די ערד, ושופך, און נאכדעם גיס אויס, שאם לא כן יחפור יחפור מן הארץ בוודאי, ווען דו בייגסט איין, יא, א מענטש האט אזא פאס, ער בייגט עס איין, ער די זאך אריין גראבען אין דער ערד, ס'וועט ווערן א לאך, מ'רעדט דא פון א heavy heavy פאס, דו בייגסט עס, ווערט א לאך. ואף שמקלקל היא, ער מאכט קאליע, וגם מלאכה שאין צריכה לגופה היא, וגם חופר כלאחר יד, אף על פי כן, אסור מדברי סוף דא איסור מדברי סוף. כיוון איז געשטאנען דברת פסיק רישא איז דא א פראבלעם, רוצה לומר, ועל ידי הצידוד גופא נעשה הקרקע חלקה בלא גומות, דורך דאס אליינס וואס דו שלעפסט עס, ווערט גלאט, אבל מתוספות שם משמע דלאו בפסיק רישא, פון תוספות איז משמע אז ס'איז נישט דא קיין פסיק רישא, אלא דהתם מטעם שמא ישכח ויבא להשבית גומות, ס'איז נישט דא אז ס'גייט יעצט געשען, כ'האב מורא גייסט פארגעסן דו גייסט עס טון במחמ כדי שכדאי שיהא נוח לו הצידוד, כדי עס זאל זיין גרינג פאר אים עס צו רוקן פון איין פלאץ צו צווייטן וועט ער עס מאכן גראד. והנה, אם מותר לצדד על גבי קרקע מרצפת, מעג איך עס רוקן אויף א tiled floor, התוס' שבת כתב דמותר, אפילו לדעת הוא שלחן ערוך וסבירא ליה דהוה פסיק רישא, לא גזר ביה מרצפת עיין שם, ופרי מגדים בריש הסימן מצדד להחמיר, ועיין שם משבצות זהב, אות ג, מה שכתב עוד בזה, ודע, דכל הסימן הזה לאו לאו דווקא לענין שבת, והדין לענין יום טוב, ויש שנכשלין בזה, אזוי ווי אונז ווייסן אז אסאך מענטשן זענען נכשל און זיי נוצן גויטעס אדער מענטשן טוען עס אליינס, זיי clean ען אויף ווען ס'קומט אין יום טוב, so בעצם אזוי ווי מ'זאגט ס'איז דא אז איינער טוט עס אין יום טוב ווען ס'איז זייער זייער שמוציג ס'איז אים זייער שווער, ס'איז יש על מי לסמוך מיין איך, ס'איז זיי ווילן זאגן אז ס'איז סברה אז ס'איז זייער זייער שווער, אבער די פראבלעם איז ס'דארף זיין עכט זייער שווער, פארשטייסט? ס'קען נישט אביסל sometimes very hard to be די אמת'דיגע פוסק אין דעם, און פאר יע ס'דא מענטשן וואס זאגן אז אויב מיין ווייב זאגט זיבן מאל ס'קען שוין נישט אויסהאלטן זייער זייער שווער ווערט דאס זייער זייער שווער, ס'איז אביסל א שווערע זאך, מ'דארף געדענקן ס'דא אסאך מחמירים, and you have to ask your local rabbi. לאמיר אנהייבן נאר די נעקסטע סעיף, ווייל איך וויל נישט, I don't wanna fall behind. און דא רעדט מען פון השמעת קול, השמעת קול איז דא א איסור אז כ'האב מורא דו וועסט מאכן anything וואס איז א קול, האב איך מורא עס שוין שפילן מיט זאכן, אפשר וועסטו שוין פאררעכטן כלי שיר. so בעצם אונז גייען לערנען אז היינטיגע צייטן איז בכלל אביסל גרינגער, גאנצע גאנצע music איז א משהו easier, ווייל אזוי זיי גייען ברענגען די אחרונים, ווייל מענטשן קענען טאקע נישט צו סאך, די people don't even know how to fix their instrument, מ'דארף גיין צו א specialist, אזוי איז דא סברות, און מ'גייט מערטשעם זעהן דעם די סימן נעקסטע סימן, אפשר די עיקר די נעקסטע סימן, אבער it's good to know אז מ'קען אביסל easier גיין מיט דעם, לאמיר זעהן, השמעת קול בכלי ושיר אסור, דאס מאכן א קול מיט א כלי, א ניגון, אסור איז אסור, אבל להקיש על הדלת כיוצא בהם, ושאינו דרך שיר מותר, אויב דו האקסט אויפן טיר וואס איז נישט קיין דרך שיר, דו זינגסט נישט, איז מותר, אפילו א מענטש גייט אזוי, I don't know if that's קען מענטשן וואס קלאפן אזוי מיט א גאנצע ניגון, יא, אזא מין זאך, אה, דאס איז not real ניגון, דאס איז עפעס אזוי העלא דאס בין איך, יא, אבער צו האקן אויפן טיר דאס איז מותר, לאמיר זען די משנה ברורה, כלי שיר, לאו דווקא כלי שיר, אלא אפילו אף ביד, דו נוצט דיין האנט, כגון להכות כף על כף, דו קלאפסט אזוי, היכי דרך שמחה ושיר, אסור, כמו שכתוב בסימן של"ט סעיף ג', like מ'זאגט דארט איז אפשר די עיקר, מיר רעדן דארט פארוואס חסידים האקן יא, זיי ווילן נוצן איך ווייס א תירוץ אז ס'קומט פון התלהבות, ס'העלפט דאווענען, ס'איז לצורך א צורך מצוה type of תירוץ, מטעם שמא יתקן כלי שיר, ומה דאסור בסעיף ד' להכות כף על כף אף שמשמר את הפירות כדי להבריח העופות, אף שהיא אינו דרך שיר, התם הטעם שמא יציל צרור, ויזכור שסדם כשיציל להבריחם, מפרש שם. דארט איז דא א נייע פראבלעם, די פראבלעם איז כ'האב מורא עס ווארפן, עס דורך דעם, כ'האב מורא אז כ'וועל דיך לאזן האקן, עסטו ווארפן שטיינער, א נייע פראבלעם. אפילו ס'נישט קיין דרך שיר דא א איסור. ואם ירצה להכות כף על כף כדי לשמח התינוק ולהשתיקו, אויב ער וויל מאכן א קינד שטיל און דעם קלאפט ער גייט טוק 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 טשו, איז יראה לעשות זה כלאחר יד טוהן עפעס אזוי, איין וועג, עפעס אזא מין, some עפעס א שני, אנדערש ווי אייביג. כמו שכתוב שם, ואם נותן מים בכלי, דארט רעדט מען א כלי וואס האט לעכער, מלא נקבים, להטיף לתוך כלי מתכות כדי להשמיע קול נעים על ידי הנטיפה. ס'דא איין, ס'דא א זאך מיט לעכער און ס'טראפט ארויס, זעט זיך אויס ס'טראפט אריין אין א צווייטע כלי אדער ווען ס'טראפט ארויס מאכט עס אסאך noise, איז אסור, דהוה גם כן כלי שיר הניגון, ולכאורה כדי להרדימו שישן, אזוי האט מען געמאכט די noise machine פון אמאל זעט אויס, ס'איז געווען עפעס אזא מין זאך, א כלי וואס האט ארויסגעטראפט וואסער געגאנגען טאפ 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 טאפ. ביז עס איז געמאכט noise און ער האט געקענט איינשלאפן נאכדעם, איז שרי איז יא מותר, פארוואס? עס איז נישט געמאכט פון ניגון, פארקערט עס איז נאר געמאכט איינצושלאפן. ואם מטיף בחוזק, ס'מאכט עס זייער זייער שטארק, כדי שיקיץ את הברי, ס'איז געמאכט אויפצווועקן, ס'איז זייער באמבעדיגע noise, שרי, דלא הוה כלי כלי שיר, כיוון שאין עושה בנעימה ובנחת, מאכט עס נישט רואיג מיט שיין, פארקערט, ס'וועקט וועקט אים אויף, די קול כזה אדרבה, אוי מרדימו יוסף מאכט אים מער אויף, אלא עושה בחוזק כדי שיקץ, על ידי הקול ועל ידי על כן שרי, נאך איין שטיקל, אבל להקיש צו מאכן רואיג, מיט די הענט, I'm sorry, צו מאכן אויף די טיר, איך האב צוגעלייגט די ווארט הענט, ווי האב איך גענומען דאס הענט, לאמיר זעהן, צו האקן אויפן טיר איז מותר, רוצה לומר, אף שכוונתו להשמיע קול כדי שיפתחו לו, מ'זאל אויפמאכן די טיר, אפילו אם מקיש בכלי כיוון שאינו דרך שיר מאכט נישט דרך פון א ניגון, איז עס מותר. לאמיר דא קוקן אויף די בארעם שער הציון סעיף קטן ד', דלא עשה בהגה אלא בכלי המיוחד לכך, דער רמא וואס מ'גייט בעז ה לערנען בעזרת השם יתברך מארגן, ער זאגט דארט די איסור איז דווקא ווען דו טוסט עס מיט א כלי קענסטו אפילו נישט האקן אויף א טיר, ס'הייסט דו קומסט מיט א special כלי וואס איז געמאכט אויפצוהאקן די טיר און you knock on the door דאס טאר מען נישט, גזירה, עס מוז האקן א כלי שיר, אבער דו קומסט knock ען אויף מיט דיין הענט דאס מעג מען ווייל דאס איז נישט דרך שיר און נישט דא די גזירה. א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much.